есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Абри Цкәиа Владимир Шьеф-иԥа сабду иашьа иҷкәын иакәын. Аибашьра аналагоз абри аамҭазы сабду иан иаб иԥсхьан. Иан иаб иԥсхьан, сабду иакәын дзааӡоз. Аҵара иҵон, Џьерхәа далганы Дәрыԥшь аҵара иациҵеит. Иҵара убра шиҵоз ауп аибашьра шалага. Нас аибашьра аналага иаргьы иҩызцәа ахьцоз ицар иҭаххеит, длеин иқәра аҵанакӡомызт, нас еиҭа дгьежьит, дыргьежьит, еиҭа длеин, ԥыҭк аамҭак ашьҭахь иқәра ԥсахны хатә гәаԥхарала дцеит аибашьра. Уаантәи аҵара хәыҷык ахьимаз азыҳәан дәықәырҵоит Қәҭешь, аучилишьче убра иҟан. Абастәы ар рыманы астәы шьапыла идәықәылт. Иара абра Аҟәа иахысны Гәдоуҭа ианаадгыла, убас афицер иеиҳәеит, аҩны сҩеины аԥсшәа раҳәаны сшәыхьӡоит ҳәа. Амш иақәшәт Хьычхәама аҽны. Хьычхәама аҽны акәын, дҩеит, данырба рызегь игәаӷьаҵәа иԥылт. Ажьираҿы днаганы, дныҳәа дныԥхьны иҩызцәа дырхьыргӡеит, дрыхьӡеит. Убри аамышьҭахь уаҳа ихабар ҳаздырӡомызт. Сабду даара игәы иалан, егьи саб иашьцәа ашьҭалан, аха дахыӡыз, дахьҭахаз ҳакымзаргьы иҳаздырӡомызт. Уажәы ааигәоуп, абас хысықәса ҟаҵоит, Москва ҳашьак дыҟан, аинтернет ала абас абри ихьӡ ануп, ижәла хәыҷык иашамкәан инын, егьи ахьӡқәа зегьы иашаны иануп, иаб ихьӡ егьи мышкы, нас уҭахар, уа обратный адрес ҳәа убас ианиҵеит, сҭахар, абас сабду ихьӡ арбаны, Дызкәиа Спардан Гәачиа-иԥа, Абхазская АССР, нас Аԥснытәи АССР, Гудоутский район, село Џьырхәа ҳәа абас ианҵаны уа ианын. Уи алоуп нас ҳарҭгьы еиҳа агәра заҳга. Уи, нас, уи ала ус аҳәоит ашәҟәқәа, Анапский район, село Юрьевка ҳәа иауп. Убраҟа, убра дҭахеит ҳәа абас иарбан. Нас ара ашәҟәқәа анҳалҳа, саб иашьагьы, сангьы ҳҽааибаркны ҳцеит дахьҭахаз. Уа урыск дыҟан, ҳнеиаанӡа издыруаз, аурыс иаҳҳәан, зегьы, нас, ажәлар иашаны егьи инҵаны зегьы ҟаиҵахьан иара убра. Араантәи ҳанцоз, рыцҳа, аҩны иан дахьшыз ҳнеин, нышә хәыҷык аашьҭысхит, нас аԥсуаа изалаҵоз еиԥш, аӡы ахьижәуаз аӡы, ҳуҭраҿы аӡы ахьааиуаз аӡы аашьҭысхит, егьи иамақәаз. Убраҟа анышәынҭраҿ ҳаннеи, даара аҳәара сцәыуадаҩуп, аха хәыҷык убас иаҳԥылт уа администрациа ҳазнеиуаз иеиҳәахьан, ани аурыс администрациа аиҳабы уигьы дааит, абас ҳарҭ 7-8 ҳаицын. Ҽнак аҟан хәлаанӡа ашәҭқәа шьҭаҵаныгьы, инапы ҳагәы иақәшьҭ, общий кладбище, нас уа ус абри ихәцәаз ааганы алазарет ҳәа иашьҭан. Иааганы ура ирыхәшәтәуан, нас ари даара ахәра ӷәӷәа иман, ишьапык амнахт ҳауп ирҳәо, снариад идшьабаны дыԥсит ҳәа ус ашәҟәы иануп убра. Аха уи уа днеиаанӡа ари, нас, иҵегьы ҳаҳақәоу рыла абри ма Риҵа убри аущельала иқәланы хахь Аԥсҳәы Асанчара иқәлеит ҳауп, уаантәи аӷа дыԥхьацо Краснодар иалсны ус илбааит ҳауп ирҳәо, нас уи изнакала цашьа имаӡамызт, нас абас ицеит ҳәа, мамзар Шәачала, аиаша уи, аиаша цқьаны исыздырӡом. Излацаз амҩа, нас шьапыла ииргон, убриоуп ирҳәон исаҳа сабду, саб иҳәон, сабдугьы иҳәаны исаҳаит, абас аҩны дзааиз ҳаԥны иаԥхьа исҳәаз, Хьычхәама аҽны. Хьычхәама аҽныҵәҟьа иара иақәшәеит, уи уамашәа иубаратәы иауп, аҽныҵәҟьа саб дыхәҷын, саб иашьцәа хәыҷқәан, данырба, иҩуа иԥылт, ишинел ишәын рҳәеит, иабџьар абас иҟәаҟәа иқәҵаны, нас икыдҵаны данырбагьы оумашәа ирбеит, асолдаҭ даауа дҳадусҭа зегьы аԥхьа дырзымдырӡеит. Оумашәа дырбеит, нас иҩуа ишьҭаланы лахьынӡагьы длышьҭаҳгеит, иҳәеит. Иара диԥаҵаҵәын. Иашьа дыҟамызт, иаҳәшьа даамызт, иаб дшыхәыҷыз дыԥсит, иангьы Биби-иԥҳа Нџьырхәатәын, уигьы дшыхәыҷыз, нас, иани иаби анхыԥса, сабду иакәын дзааӡоз, сабду иҟныҵәҟьа уа иаб иашьа ԥҳәыск дыҟан. Абри хҩык уара ахшара умоуп, саб иашьцәа хҩык аан. Абри асацыҭ, сара аӡәгьы дсымаӡам ҳәа, убри длыдкылошәа длыман, аха уа егьҳабжьаӡымызт, аанда акәын, уагьы дҳабжьан, еиҳарак сабду иакәын дзааӡоз. Сабду иашьеиҳаб иҷкәын иакәын. Даара уаҩы ҟәымшәышәын рҳәеит, дыҷкәынан, дыҵрышкәаӡа, гәырҵҟәыл бзиа змаз иакәын рҳәеит. Са сихаанын, ирҳәоз ауп исаҳауа, акы, иаԥхьаҟа акы злыҵуаз уаҩын ҳәа убас рызегьы ирҳәоит, убра дыздырқәоз, нас, ихаанқәаз. Нас уа дахьыҟаз агәараҭа иахьа аӡәгьы дыҟаӡам. Ҳарҭ ҳлышьҭаган ҳанхоит, аха иара дахьынхаҵәҟьоз, дахьнеиз, иахьа ус иаанхеит. Иахьа уа нхара-нҵыра ҟалон, ԥсҭазаара иҵегьы аиҵыҵрақәа ҟалон, ила аха иҟоуҵогәышьои. Даара сабду игәы иалан абри дишьҭын, аха ашәҟәыкгьы мааит, дҭахеит ҳәа, дахьҭахазгьы абас иҳаздыруамызт. Сабду дашьҭан, сабду адунеи иԥсахит, ианиԥсах аамышьҭахь саб иашьцәагьы ашьҭан, ҵарақәа рыман, егьи иашьҭан, аха усҟан интернет егьи ыҟаӡамызт. Саб иашьа иԥсы ҭан абри данаҳԥшаауаз, уажәы адунеи иԥсаххьеит иара, хысықәса ҟаҵоит аԥхьаҟа. Убригьы дҳацәан, абас инсаҳа, абри Анапский араион, село Юрьевка ҳәа, ҳазбамцәа иаҳан, аҷкәын ҳаашьҭихын, абра ҳҭынхак аҷкәын замана ҳаигеит, аҭыԥқәа идыруан. Ԥсадгьыл акәын ирыхьчоз, усҟан ԥсадгьылс иҳамаз ҳәа СССР ҳәа иҟан, рыԥсадгьыл иахьа аӷа, ана Урыстәыла далсны дааир, арагьы дааҳадгылон, убри азоуп, рыԥсадгьыл рыхьчеит, рхы, рыԥсы, нас, рыдгьыл рыхьчон усҟан, убри азоуп абригьы иқәра аҵанамгӡакәаны дызҟаца ҳәа сгәы иаанагоит, иқәра ԥсахны иҩызцәа ицақәаз ыҟоуп, Ацкәиаҿгьы 7-ҩы ицақәаз ыҟоуп, убас хабар диӡызгьы ҩыџьа ыҟоуп, уажәыгьы иԥшааӡам. Цкәи Уасил ҳәа дыҟан, егьи сгәалашәом ҽаӡәгьы, егьырҭ ҽа ԥшьҩы-хәҩы ааит, аха урҭгьы аӡәы инапы амамкәан абас зызегьы ргәы блон, рыԥсадгьыл рыхьчап ҳәа ауп изца. Уажәтәи аибашьраҿгьы ажәлагьы ирацәаны иалахәын Цкәиа. Егьи иахьатәи абри специальная военная операциа ҳәа Урыстәыла ицо, убрагьы ҳашьа еиҵбы убра далахәуп, иахьа орден имоуп, егьи, нас, Ацкәиа акыра ҳәа Мырзаҟан ихьӡуп, аибашьра абыртәы иахьа военная операциаҿы далахәуп. Дахьынхоз санынавса, нас, санисуа, абра сгәы снархьуеит, абри есымша иԥсы ҭазҭгьы иахьа ицәгьоуп уара итәы аҳәара. Ҽеишәа сабдугьы дизымдырӡакәаны, ҽеишәа иара иеишьара дырзымдырӡакәаны, абас иԥсадгьыл ихы ақәиҵт. Есааира ахьаа аҽарҿыцуан.